Sani sote pamoja, mkabu fundi, e nukutwa iyo, utsihomese. Pveza witiye pvanu leo. Hawizo, mono déjà nwandiso piye, wasandiso pia commentaire, ukabu fundi, yengo linu ndazipveza, zitiyo usiku wa leo, releze ze habari yabidi rizifanye, yapvo sa tsi nondo ndiso voti, kapvatsi tabu, inshallah, ngaridjo uzeleza. Na ntimizi hula na kaya randzi bo watukufu. Ila mtrume yamba ukana, na mbushiriye mndru ikawe hazahe zina, ukale daho lahe ngalidjo undja shonga lotso menye. Mtrume aridaka utimizi hadithi ya sahaba ndrini, الفقر، الزنا يورث الفقر. Yo udja na ufukara. Namnadje? Nakwambiye. Mtrume amba ukana zina yo udja na ufukara. Zina yo udja na ufukara. Imanu hambiye sakara, yo mtrume hamba, zina udja na ufukara. Je, eka ngawe na 1000 euros, hutowa 20 euros pvala, hulipvi harimwa zina. Basi mapesa yabaki yala. Mndru tso amba na ridiwazi. E mapesa yabaki pvala, yala utsondja shonga, kuna uya hundra mana. Eka ukana 10 000 euros, hutowa 1000 euros pvala, au 100 euros, uhirumia harimwa zina, يورث الفقر. Zina yo udja na ufukara. Yo udja na ufukara. Emba pviyo mndru nadjuwe. Eshele kahulipvwe mba salaire yaho hunikwa ze 1200. Kuna, لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Iyo nde mana ikawe kaudjwandza wangaliye, reka wende mwanamshe, huyarumia harimwa zina, awi, hulipviye taxi, ngondo harimwa zina, huyarumia harimwa métro, ngondo harimwa zina, huyarumia harimwa train, ngondo harimwa zina, basi mapesa yabaki la wakautowa ye 50 euros ila urumie hwenda harimwa zina. Basi mapesa yala pvala basi, yasandja lagini. Yala basi, mtrume hamba, الزنا يورث الفقر. Subhanallah. Iyo tsodja na ufukara. Basi mba pviyo mndru atsudjo djuma bo, tsikana mapesa, attention, eka hulipvwa. Utsitowe mna riali pvala humrumia harimwa zina. Bapvo c'est fini, mapesa yala ndja shonga. Eka ngawe na mtsango, wende hunikwe mapesa ya mtsango. Utsikubali sheri waho haupara. Bo yapvo karitsona na leo rafanya mbeza habari. Nilinde. Attention, wetowa 50 euros pvalo harimwa ze 10 000 zaho mtsango ule. Uzirumia hwenda wafanye zina. Basi mapesa yala huyatra shonga. Pvala utso yapvisa. Pvala huyatra mndro. Pvala utso yatra mndro. Kuna uya hundra mana. Ngodjo nambiya, be mtrume kadjwamba ndrabo. Mtrume kamba ndrabo. Kuna uya hundra mana mapesa yala. Neka hurumia harimwa hazi, e hazi ila itsondja shonga. Ngodjo hula le gari, le gari la ngalidjo husisa hata. Be sho hamba bofu, sha be tsirenge mapesa tsihulu le gari, sababu mhulo gari tsihulu, basi ma udjo wona. Basi randzi hutowa mapesa harimwa mapesa yala hufanya zina. Hulipvi hwenda hwa zina. Au hulipvi l'hôtel. Woko ngapvo. Mwanamme hurenge mapesa pvala hwende hulipvi l'hôtel ufanye zina. Au mwanamshe hulipvi l'hôtel ufanye zina. Au hulipvi train, hulipvi bisi ufanye zina. Bahi mapesa yala wakautowa pvala, wakauvura pvala. Basi yala yasandja shonga. Be sho huyarenge uhulu gari. Le gari lila ngalidjo hutubisa, ema gari lila. Ngalidjo hulatiza mendji ka triple rahana hala bo mze. Ngodjo amba yala itani kuntu le gari lila. Maudu lotso fuhe mpine. O ushawo limenyehe yetsi cardiaque. Cardiaque undo tsi mramba ndopvi. Mramba ndopvi, mdjuni sami, be shifarantsa ntsudjuwa. Mramba ndopvi. Ye ntsu ya pvili limenyeha tsi cardiaque, tsi ndopvi. Ye ntsu ya raru limenyeha ye zovro. Zovro, pvala gari lona zovro. Emro kudjuwa, mramba katsudjuwa zovro. Ye ntsu ya tsanu imenyeha ye shovro. Ye ntsu ya fukare imenyeha ye frame. Ye ntsu ya fukare tsi imenyeha ye zambani. Ye ntsu ya ngapvi imenyeha ye, basi ngotsodjona. Heni usiku otsodjambilwa. Apvala rindi ni irumenyeha. Inna lillah. Wende hulu hudja, hutia. Tra, aripvale batterie lake tsukiri. Ahe, hulu batterie nyumeni hudja, aripvala nde ipatsao passage, ahe. Basi, madama ze mali zila huzirumia zina mbapvi. Pvale mali yale usa huitra shonga. Reka hufanya ndrongo, ze ndrongo zazo ndja shonga. Reka kudja rumia, e mali ile ndja shonga. Reka hudo irumia ufanye, basi tsundja shonga. Subhanallah, lazim Mwenyezi Mungu na rauni ya rehifadhi. Watukufu, na rendeleye mbapvi, esheleye ze minuti tsidjo hisa, ripveze rendeleye ze ndrongo ikao Mwenyezi Mungu ngu niko wandru ze bahati, harumwa ze ntsu 10. Leo ngarimwambiani bahati ya sa tsena bo watukufu. Tsina umwambiani zila ndrongo ikao risa rezamba, no, yo tsi ndiho nilio. Zila ramwambiani ze ndjema, ngatsuwambiani ze ibada bidi rifanye, iyo nde idjoka udja pvasa. Sha, apvane dja mwambiani, eri bidi rifanye dje ze ntsu zinu. Ye ngaridjoka ufanya dje ze ntsu zinu, iyo mdjoka udja tsi hali yapvo, dans quelques instants. Sha pvaha mwandzo nimwambiani bahati tsa inu. Enda yi. Nda ila namwambiani ukana, ze ntsu 10 zinu, ye bahati nkuu ya mwando, ndo ka Mwenyezi Mungu ngwendo yare wandru huri, Mngu nguro wandru huri. No mro. Iyo nde bahati numéro 1. Namnote bo watukufu. Namnote ze ndrongoo ntsanu zi. Harimwa ze ndrongoo nkuu zaheze 10 jours zinu, zandisao ye jeudi au vendredi. Namwishe ze bahati ntsanu izo, nge nimwambiye ne zabidi zifanye. Hauka eka hwishiya ye faida, yapvo ngodjo kana courage. Eka hwishiya faida, utsokana courage plus courage. Bo mkana baraka. Ngodjo kana courage. Eya mwando, ndo ka mndru nguro wa huri no mro wa jahannama. Mndru ngure wa huri no mro wa jahannama. Yaani éloigné contre l'enfer. Ukana kuna kaundjia mroni. Wende hwandzihwa le dzina lahaho harimwa emilango ya mbepvoni. Eya tsurwa huri ze ntsuku 10 zinu, ye chance ya raté hindri. Isha bo mkana baraka. Haina mndru ya kuswali idi. Basi eka mndru afanya ibada apvo harwa huri no mndru. Le dzina la mndru, watukufu, ndjoni samihi. Basi lila dzina la mndru, eka mndru asarwa huri, lila dzina laho ngalandzihwao oharimwa ila liste. Nda ila liste ya ho wandru wafuzu wanalifu saada duniani na akhira. Usautulwa harimwa ila liste. Alhamdulillah. Narendelee ba iwahi begi mbapvi, sha irudi tsena iredjee, alhamdulillah. Iwahi begi, sha irudi iredjee, alhamdulillah, narendelee. Eka isa iredjee ngamwishiliyao tape pvala harimwa GM. Halafu emndru yatsurwa huri bo fundi. Yatsuhundre bahati, yarwa huri no mro. Yaani, mndru asamihilwe madhambi, ambilwa kana undja mroni, handzihwa harimwa liste uka kana undja mroni. Eka ze 10 jours zinu bo fundi zipviri, mndru kadjarwa huri no mro. Emndru hundra ndrongoo ndri. Iyo. Emwishe iyo, numéro 1. Eka mndru kadjarwa huri ze 10 jours zinu no mro, kadjatrilwa harimwa liste uka husamihilwe madhambi urwa huri. Eyatsurwa huri ze ntsuku 10 zinu zapvira, idi yapvira atsurwa huri. Le dzina lahahe lo handzihwa oharimwa omlango waho mro wa jahannama. Subhanallah. Ndeze ntsuku 10 zinu, naam. Kila mndru karewa huri kaliwanyiwa na mro wa jahannama siku 10 zinu. Basi ye madzina yahawo yotso afishewa oharimwa emilango yaho mro wa jahannama. Yotso afishewa. Yotso andzihwa. Fulani yazalwa ni fulani mdji fulani. Fulani, emadzina yala yotso andzihwa. Emalaika wa Mnyezi Mungu eka ngwapvirao, wo ndo angalia emadzina yala. Emalaika wa Mnyezi Mungu eka ngwadja, wo ndo angalia emadzina yala. Wo ndo soma, fulani. Bwana uyo ali hasara, nge harimwa mrango wa jahannama, wo ndo some liste, fulani. Kadjarwa huri no mro ze 10 jours zahe bahati, kadjahundre bahati. Emalaika wo ndo pvira, ha? Fulani. Bwana ula na bahati mbi. Emalaika wo ndo shanga. Ha! Mndru ule na bahati mbovu ule. Ze 10 mois liste ya hondro waro huri no mro. Ha! Emalaika wo ndo shanga, wo ndo shanga. Emadzina yotso andzihwa. Iyo très dur. Iyo hatwari ndziro bo watukufu. Iyo laana ndziro. Iyo hatwari ndziro nguziliyo, subhanallahil azim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mwanadamu wa kamili. Hotsoenda yafishewa harimwa wo mlango wa jahannam, raha yedjafa. Raha mndru kadjafa. Raha mndru yedjenda ho kaburini. Raha mndru kadjadjudjewa. Hotso afishewa rangu na kabula harimwa emilango yahe jahannama. Yapvo basi. Eka mndru hafishewa harimwa emilango yaho mro wa jahannama. Subhanallah. Eka mwanadamu hafishewa oharimwa emilango ya jahannama, apvo iyo hatwari. Rangu ndapvasa Mungu hatso afishe mndru, ilo hatwari. Ayizo, iyo mengoni mwa, iyo nde numéro 1, namwishiye bo watukufu, iyo nde numéro 1. Ngarindjo harimwa numéro 2, msamwele uke numéro 1. Hayina mndru yatsurewa huri no mro wa jahannama ze ntsuku 10, les 10 jours zinu, basi yahundre bahati iyo, eka kadjaihundra, yapvo mndru tso andzihwa le dzina lahahe oharimwa wo mlango wa jahannama, Uke mwanadamu woyi katsina chance ya utubia tsena. Ha, katsina bahati ya ustaghfiru tsena, katsina bahati ya usamihilwa tsena, katsina bahati idjo humbirilia harimwa ye maesha yahahe, hauka hadjiliwa neze 10 jours zahe bahati ya mwanadamu zimbiri, yapvo basi harate examen, harate chance, harate lila bangu Mngu yakaunike zombe zahahe, mtru uyu harate, mtru unu harate, yapvo iyo hatwari ndziro, ika mdru andzihwa le dzina lahe harimwa wo mndro wa jahannama, na pvo ngodjuo ka harimwa wo mlango wa jahannama, ze adhabu zilo iho kapvatsi mwanadamu udjo shinda yaswibiriye, kapvatsi mwanadamu udjo shinda yastahamili ze adhabu zilo harimwa wo mndro, na iho ngodjuo ka hata wetso para tsidji kude kuna ubuliwa, le baya laho mndro ne ze adhabu ntswandza nizeleze, hayizo Mnyezi Mungu na rauni yarihifadhwi, subhanallah. Na ridjo harimwa e numéro 2 ya pvasa. E numéro 2. Harimwa ze bahati zaheze ntsihu zinu, e numéro 2. E numéro bahati ndayipvi bo watukufu? Ye bahati mndru yakoyihundra, ndeka mndru hashindi hatsindzi she inyama. Tsimwambiyani zo djana. Eka mndru hashindi hatsindzi she inyama, le gondzi, baribari, mbuzi. Wofu. Eka mimi ntsina uhundra mahala nitsindze. Exemple, udjo urambiye zabidi rifanye. Yo nde nukta ridjo kodja pvasa. Na mwishe numéro 2. Ili ndjo mwambiyani, comment on doit faire quoi? Eze ntsukume zinu rifanye hindri? Yo nde objectif. Ili rihundre ze bahati zinu. Sha ngamtimizize ndrongoo ntsanu zinu vite fait, ili nihwambiye eza bidi rifanye. Comme ça, je te dire qu'on va faire quoi. E bidi rifanye ndi. Sha mutimize ze bahati ntsanu zinu. Deux. Eka ushindi hutsindzi she inyama ze ntsu zinu, Mnyezi Mungu yahusamihi madhambi, ike fidiya no wana haho. Udisho ka ngamtomba hindru fidiya. Sacrifice. Yaani le gondzi linu ngalidjo like fidiya laho wana haho, like fidiya ne roho yahaho, like fidiya ne maesha yahaho, like fidiya ne mabaya ne makafu. Eka bo fundi ntsina uhundra mahala ntsindze le gondzi. Karina ubuliwa ritsindza djari zingaro. Ewo mahala niliyo kapvatsi wandru mamasikini ndjo wanike nyama ila. Eya mdjo djuwa niwone mndru yanitsindziye, ngedjo ukiri. Eka wewe ngodjo shinda utsindze mahala uliyo, ule mbapvi, iyo nde ndjema. Ule mbapvi le gondzi lila, yasa unike majirani, eyasaya unike mamasikini. Sha eka bo fundi. Mathalani wandru wendji walo Farantsa, mndru kana kaudjuwa. O mahala mndru aliyo mndru ngudjo shinda hundre ze 200 euros. Za hapva le gondzi liheya, kalitsi 100 euros. Apvaha ye magondzi yaheya saya waswili 200 euros za kamili. Mndru atsudjo wamba nguhulo gondzi la 100 euros. Apvaha la saya heya, yandisa 200 euros. E apvaha bo fundi, msisi. Ngapvo wandru eka liyo, c'est vrai ou c'est pas vrai, mwisoni. Kwela undru apvo. Ngapvo wandru pvoko ngwaona ze possibilité sha kwatsina. E pvanu mwanamshe yaudjo hatsindzi gondzi, mwanamshe udjo. Mwanamshe udjo hatsindzi mbuzi, mdzadze atsu aisha hatsindzi mbuzi. Mwanamshe udjo hatsindzi, udjo hatsindzi, bali mwanamshe udjo hatsindzi. Mwanamshe kangwandzo hatsindze nyama, udjo hatsindzi, normal, kapvatsi problème. Tsabuti ishiya, no, mwanamshe kangwandzo hatsindze nkuu, ngudjo hatsindze nkuu, normal, kapvatsi problème. Mtru mama atsodjo hatsindze nkuu, kapvatsi problème. Mtru mama atsodjo hatsindze nyombe, mbuzi, kangwandzo, kapvatsi problème. Hayizo, ngapvo wandru pvoko ngwaona sha, e ngwadjo fanya, o wandru wawo, yapvo ngodjo djuwa uwakilishe mndru, uka ngambeshe yo mndru fulani, 200 euros, yantsashiye baribari, yatsindze. Yantsashiye yatsindze. Awu ngambeshe yo mndru 300 euros, ende yantsashiye mbuzi, yatsindze. Sha ngapvo condition. E condition hindri? Ngapvo condition eka ngorumo mndru yahutsindziye. Hau mathalani hwende ho boucherie. Hwamba pvanu nyi ndo fanyila magondzi yaheze ze udhuhiya za utsindza. Naam. Utsikubali, hende yatsindzi hadja, pvatsina uka hudjuwa mba ndrongoo. Eka tsamba, tsisa tsi utsindziya. Mndru amba, eho tsindzi djila mi ndji hambiya mba ndrongoo. Ati tsindzi, ashi, apvo ilo tso tsindza boucherie. Ngandzo ye mndru udjo ka hutsindziya le gondzi, eka we kuna udjo ulitsindze. O mahala uliyo kapvatsi wandru udjo wanike nyama. Ngwandzo mndru adje uwakilishe mahala yatsindze, yanike mamasikini wale. Yapvo ngandzo utriye niya, ola udjo ka utsindza yambe. Allahumma, eka mndru ngutsindza le gondzi shiya. Allahumma, hadhihi aqiqati, e bo Mnyezi Mungu. Ngodjo andisa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi wallahu akbar. Eka mndru ngutsindzo, Bismillahi wallahu akbar. Allahumma hadhihi laka wa minka. Hadhihi laka wa minka. Hadhihi udhhiyati. Yeka mwandzo nambe shikomori bo fundi. Ngodjo hamba ukana, e bo Mnyezi Mungu. Ngwandiso, Bismillahi wallahu akbar. E bo Mnyezi Mungu. Linu ngamtsindzo hasibabu ndawe bo Mnyezi Mungu. Tsisitsindza hasibabu ya madjini. Ntsutsinza hasibabu ya wagangi. Linu ngamtsindzo hasibabu ndawe bo Mnyezi Mungu. Ishe niya, Allahumma, ngwandiso, Bismillahi, wallahu akbar. Ishe ka mndru ngulitsindzo. Ngwandiso, Bismillahi, wallahu akbar. Allahumma hadha minka. Mnyezi Mungu le gwendzi linu ngamlitsindzo hasibabu ndawe. هذه أضحيتي, inde udhuhiya yahangu. Mi ne mdrumshe wahangu no wana hangu. Au inde udhuhiya yahangu baanda mameshe. Eka ngotsindziyo mndru, lazima umvumbuwe mndru umtsindziyao. Sha eka utsoenda urenge gondzi ukaza hutsindzi, atsi hutsindziya, e ngondjulo hundjuwa. Ata kudja nuzisa mi upara ndo, atsi taniya ntsindze, hwamba ngotsindziyo ndo. Ah, Mngu nguhudjuwa. Hayi, kuna tsi sinema mbadi Mngu ngudjuwa. Sha hwamba ngotsindziyo ndo, wakati waka utsindza le gondzi. Shile mndru atsidja hadalwa, mndru yuho ata katsudjuwa le dzina kadja husiza tsindze ndo ba, ah, Mngu ngudjuwe madzina, tsi mpaka mndru adjuwe le dzina. Ash, ewe, uka utreni, uka ngotsindziyo ndo. Apvo bese utsoka udjitsindziya wewe. Mndru atsidja amba hanika mndru hende hadjitsindziya yeye. Apvo hadjitsindziya. Wende ho, utsamba mi tsinika ho, honda hupvini ho boucherie, wabala le gondzi wadja, watsindzi. E watsindziya ndo. Watriya niya ya ndo. Aya, weke djakiri. Lazima uprécise, udjuwe ka e wafanyiliya ndo. Au ngandzo wambe watriye niya uka, bismillah, wallahu akbar. Allahumma, e Mnyezi Mungu, hadhihi, le gondzi linu, au ye mbe yinu, au ye mbuzi yinu, udhuhiyatu fulan, inde udhuhiya ya mwanamshe fulani, nde ino wana hahe, ne mdrume hahe fulani, until, nge yatsindze. Sha pvo kana udjuwa tsindze raha hadja treniya. Ye, apvo atsoka utsindza gondzi yale. Eka kadja, sha atsonda kaza le gondzi yale, prr, atsindzi. Ye pvanu uka utsindziya ndo. Ngandzo mndru atriye niya uka, bismillah, wallahu akbar. Inu, nde udhuhiya ya mdzadze fulani, yaniwakilisha, aniwakili mimi, aniprésente, nimtsindziye. Ah oui. Aniprésente, nimtsindziye le gondzi linu. Lazima udjuwe. Mndru fulani haniwakili, nimtsindziye le gondzi linu. Sha li ntsi lahangu, sha nganimtsindziyo mdzadze fulani. O mahala liyo kana udjuwa tsindze. O mahala liyo kana ushinda litsahe. Hayizo hawono ko mahala mimi niliyo ngamdjo shinda nilitsahe. Ngamdjo shinda nitsindze. Ngamdjo shinda nifanye ze ndrongo. Hayizo nganimtsindziyo. Iyo nde namna yaka ubidi wanadamu wafanye. Hayizo sa roho harimwa e numéro iyo bo watukufu. Na rindjo harimwa e numéro 3, ridjo woneza bidi rifanye ze ntsu zinu. Raha ze minuiti bo watukufu. Raha ze minuiti zedjahisa, bo watukufu, ili ridjo wahi releze mbapvi. Ibanda apvo ze ndrongo tsena wandru wadjoka uhundra hindrini bo watukufu. E nswahidi, eka ndo wasa wafungu ye tumu ya Arafa. Rimwambia nuka mndru samihilwa madhambi ya mame. Rimwambia ni ze ndrongo za rimwe numéro 3. Ndjo mwambia ni ze ndrongo bidi rifanye. Eka ndo wasa wafungu ye tumu ya Arafa. Basi usiku wa idi wa Dhulhidja. Ndo usiku wa idi wa Dhulhidja. Ikao wo hambwa ndo usiku mhuu duniani. Yaumul Hajjil Akbar. Ula ndo usiku mhuu duniani. Ikao hene mtsu nne. Na mwishendo, e idi inu ngiyo 4 jours. Ne nswahidi ya Dhulhidja, ne ze 3 jours za idunga, wandru wako utsindze magondzi. Yo hambwa ayamu tashriq. Nde ze ntsihu ritsindzao ezinyama. Ila idi, inu ze idi zo ka 4 jours. Na mwishendo, ze idi zo ukaya 4 jours. Ze idi ngizo 4 jours wana. Yaani, nde nswahidi ne ze 3 jours za dunga. Haina mndru udjo fanya dhambi, e nswahidi, au ze 3 jours za dunga idi zambwao nde ze ayamu tashriq. Pvoko o wandru walo Maka pvao ngo djumwa utsotsinza zinyama, ze ntsu ndraru izo, djumwa utsotsinza ze zinyama zila na urendadje. Basi mndru yafanya madhambi. Usiku udzima pvo ze ntsu nne izo. Basi le dhambi lahahe. Yetsoandza hafanya madhambi pvo bangweni kiyama, usiku wandru wadjudjewao hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Subhanallahil azim. Mwanadamu udjo subutu ambe ngufanyo madhambi pvo bangweni kiyama, isho tsi hindru. Wo mndru yangamia. Isho tsi hindru hata, hata, hata. Isho tsi hindru hata. Mwanadamu udjo subutu afanye madhambi pvo bangweni kiyama. Le dernier jour de kiyama. Usiku wandru wenda wahima, hene mndru ngudjililiyo. Hene mndru ngutsamba nafsi. Hene mndru ngutsamba, "Ya laytani kuntu turaba." Hene mndru ngunansamihi. Mndru hawono jahannam. Halafu mndru arudi yasubutu yafanye madhambi pvo bangweni kiyama. E mndru wo hangamia. Iyo nde mana wambilwa ukana, "Man asa Allaha." Haina mndru yafanya madhambi ya asi Mungu. Yaumal idi, e nswahidi. Kaman asa Allaha yaumal waid. Hama mndru yafanya dhambi ye ntsihu ya kiyama. Attention. Surtout ndani wananyasi mko ufanya ze concert. Ndesho ngamina wandzani wangu wendji mwaheze concert, wandzani wangu nimdjuwao. Sha mndru na tahadhari, e nswahidi. Mndru kakubali yamba ngo organiser concert ye ntswaidi. Attention. Mndru amba no. Buti. Eka mdjo kaufanya ndrongo, nibule ntswaidi ipvire randzi.